Sanibonani, avuxeni, molweni, welcome to Zukhale Media Production Company. Apha ecaleni kwam sinaye ke u-birthday girl. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, Ufuna uthini phaa kuye umphamazi wamandi nayo makazi? Iwish. I wish a long life. Aphile man. Ngifuna bekhona umgidi wami lo uzobe khona nge-2025. Hayi. Alright ke, ngicela simculele ke ne. Noba sirephile ne. #Mandisa, #Mandisa. Masenzeni #Mandisa, #Mandisa. Sisimandi into ingawe namhlanje sizawutya inyama ezaza beach. Wena mntu ungekhoyo ithi into kaXhosa imbila yasola umsila ngoyalezela. Hlale njalo ke usabukela. I love you so much. Enkosi. Nabahlobo bakasisi Mandisa Zele, unabahlobo abaninzi, uyababona bathe gunqu nabo zizidudla ezithe gunqu. Sisi unjani? Right bhuti, enkosi, njani wena? Yaphila nathi khonto. Swele, sisi unjani? Right bhuti, enkosi, khonto, njani wena? Yaphila nathi khonto. Sisi, how do you feel umenyiwa? Ngokuqinisekileyo mos awuzimemanga, umenyiwe. Uziva njani umenyiwe? Ndivuya kakhulu kuba uMandisa ngumhlobo wam ebumnandini nasebubini. So xa egqiba le minyaka ingaka ndiyamvuyela, ndiyavuyisana naye. Ufuna uthini umphamazi wamandi? Ndithi makakhule angakhokhobi, umama wakhe usamdinga phaa ezilalini. Alright sisi Swele, wena yizintoni izinto ozifundayo phaa kusisimandi and zintoni iwish ofuna uthetha phaa kuye? Into endizifundayo kumama, ndingumntu ochubekileyo, okwaziyo ukucinga, okwaziyo ukwenza izinto ngokwendlela yazo in order. So ndaqonda ngeyona mhlobo ndathi mandimthathe apha ebomini bam. Okay ke, ndicela simculele ne uhappy birthday. Ndiliyilo ke mna, akandikwazi ulanda, yaqonda ne, andifuni uhlazeka phaya kumabonakude. Samculele uhappy birthday. 1 2 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mandy. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Hip hip. Hooray! Uhlale njalo usabukele, enkosi kakhulu. Ngoku sizongena ngaphakathi. Dala sifikile thina apha. Incango kulanda iintente zethu zimise early. Khange ndilale ngile birthday kaSisimandisa. Ndidinwe oko ndidrayiva ubusuku bonke. Kodwa ndithe nana kanjani uZukhali Media makafike ngale mina namhlanje. Khumbule le history siyenzayo, yi-history ezakuhlala forever. Ngabala makhumsha, the next generation izokwazi uyibona le mina namhlanje. Sithe nxa bekhe sanento, nxa bebiza bathi pre-shoot, abantu abaninzi bebalisa ke nguSisimandisa ngexesha esaphilayo. Ibalekile ngexesha umuntu esaphilayo, kungathiwa nxa kuthiwa umuntu ubhubhile kungona kuthethwa kamandi ngaye. Kanti uSisimandisa yena ufortunate, uyazibona ngoku ngale mina namhlanje ke. Ndiyathemba ke Sisimandisa awusiso isaphuselane, uzaziphatha kakuhle. Ndilambe kakhulu, sendingxamele mna ungena ngaphakathi ndizotya fork and knife. Enkosi. uMandisa Zele, usuku lwakho lonwabele le minyaka idlulayo ingene ke ngokuthiwa yi-fifth floor. Zininzi ke izinto, sometimes zabantu lekhaya bathi ke xa esilungile unezendlela imali, kodwa ke uyabonakala wena uphezulu, asoze ulibale yabona. So siyabulela kuThixo ukubana enzile salapha ifemeli yakhe, izihlobo, abantu abasuka kwindawo ngendawo abancame iinto zabo baza kuwe sisi. Ithi loo nto leyo ungazi ukubalahla aba bantu ubagcina. Into endizayenza ke ngoku, sizawubiza ke i-opening. Ewe sisi. Ukuseyiva ixesha sizawucela ke usisi uMandisa Zele asenzele ioswayo ukuseyiva ixesha. Umntu akangokweza nje usisi Khanya. Andikhange ndibe na-chance ke sisi yokuthengela ipresent, kodwa ndathi emixekweni uyandazi uba ndisuke ntweni na, ndeyiba ndiba ndixoxe, but ndathi at least le voucher yakwaGame nasi neslip sayo, ivoucher ye-1000 rand, at least uMandi uyawubona into yoba usifunela ntoni na, uyofaka phaa kwelaa khaya lakhaya. Hayi, ekiss. Ibifoto. Leyo cameraman. Siselapha sinikeze ipresent. Silapha phakathi ke. Ibonwa imali Asinawukuvumela kodwa noko ukuba ungayivumi, ngoba sonqena uthi kanti umnika inyoka okanye libhongo mayikhiwe yasekhaya kaloku. Ngexesha lakhe Hayi kuthi kahle. Athethe ngam. Alipheli ixesha ngaphandle kwenu. Noba And uyayazi indlela endindizi ngayo kunyaka, kodwa manje ke le president kwezaa zinto zikulayini ndaqoba mandithenge yona enathu yegaranti isiliphu silapha ngaphakathi yakwaGame ayonto ingatshisiyo ingathini. Ndithi ke uya ayinela abantwana, ayinela ayinela nowakwam ayine ngezaa ayine zibhushileyo. Oh, hard worker le qha sithi likhabhitani kaloku thina kulaa ndawo sikuyo thanda gqithi uthengisa ndithi ndiyamcela uthengisa umhlobo wam kakhulu lona leyinani. Okay, then ndaphinda ndathunywa ngomnye umhlobokazi wethu ke uNonkazeko Ngesi. Ndathunywa ngomnye umhlobokazi wethu uNomiki Ngesi esikunye naye, akakwazanga kuza ngenxa yeento ezininzi. Wathi manje uzawubona uba mawenze ntoni na ngale imali. kwakhe ongesekho because ngumhlobo wam omdala. Sasikhula kunye, sidlala kolundize kulaa Marylis. Ndizela iMarylis kaphinde ndafunda naye eMarylis kwakhona phantsi koJuda. So ndiye ndaqonda uba andikwazi nje ungazikho intombazana because ndiyazi imisebenzi yakhe. Waphathwa namhlanje ekhaya. Kodwa mntakhe ekhaya endamshiya. Ifumene phi le mali othenga? Thathela kaloku yena iyakwazi inxibe futhi. Sesuka apha emgidini ekhaya. Kamasikona sikwazi ungayi mandimthengele ke le voucher ye-500 yakagame kaloku nayo ihasile iyafana nathi. Yeah. Masibulele kakhulu ke kubantu ke abakhuphe izipho kusisimandisa Zele. Wow, siyabulela kakhulu. Ngoku ke amazandla siyabulela. Ngoku ke sizaya kuye ke Miss Party Simandisa Zele. Abasithileyo bashiya amakhaya abo besuka kwiindawo ngeendawo, basuka kude abantu, basuka kooMaqhama, basuka kooMatsongo, kooMaphi, kooMafana eThuthini. Ndiyababulela, cacile shem, ziitshomi nyhani. Ndicela ningandilahli, nam soze ndinilahle. Ndithanda into engenasiphelo. Yeah. Kabilo? Hayi, asilungile kodwa. Hayi, ndiyamosha manje, ndiyamosha. Right, ke sibambisana sibini phaya ku-Miss Party sisimandisa Zele sisuthixoxolo azakusikela akunike neminye iminyaka i-50 years uyifumane ngoba wenza izinto ezinhle kakhulu sisimandi. Ndinewari bona nje because esi speaker siyahlupha because ikhona into besiyenzile i-pre-shoot eyimbali yakhe. Saya kokwabo noba ndibonile apha yeka nje uba ibizo ezilight but ke nizayifumana ividiyo nizothi niyibukele ne. Phaya kulaa vidiyo ubaliswa ngaye uba ukhule njani, ungathiwa xa kuthiwa umntu ubhubhile kungona kuthethwa ngaye because akazoziva nxa ebhubhile. Kanti ngoku xa ibukele laa video uzokwazi uziva, meaning that even the next generation abanye abantu bazawutsho bafunde apha kuSisi Mandisa, because ndibonile umama waseNdabakazi xa ebalisa ngoSisi Mandisa, uyayibona. So ndingathi ke yi-lecturing laa video, ngase wonke umntu ayibone, especially ifemeli yakwaZele nezihlobo zakhe, because nizawufunda phaya kwiimfundiso ezithethwayo ngabantu, uyayiva ne. So Sisi Mandisa, uThixo oxolo akunike enye i-50 years. Ngoku ke siyawela siyaphaya kwi-vote of thanks, sisichuma all the way eTsomo ne from Tsomo come to Tsomo. Oh, Tsomo, usisichuma simqhobele sesisa ngaphambili. Nambona naye sisidudla esithe gu. Molweni, nje sibulisele ngale njikalanga, ngale mini inkulu kangaka kamama wethu. Ndithi molweni, ndithanda molo kaloku. Njengoba kutshiwo nguChuma ke lo uthethayo, mtshana kaMazi, umama wam, because thina sisenamama, so she's our mother. Siyabulela wethu Mfankomo Mpondomise ngale minyaka mingaka uThixo athe wagcina ngayo wabe ukhona nasebomini bethu, usisapota kwizinto ezimbi, ezibuhlungu nezinto ezimnandi, ukhona nathi ngamaxesha onke. Siyabulela uThixo ngokubana abe ugcine kwabe kuleli xesha, kwabe kude kube ugqiba le minyaka uyigqibileyo, because abaninzi abantu abayigqibanga. Kungengokuthanda kwakho, ukuthanda kukaThixo. Siyambulela naye. So ndiyabulela nakubantu abathe baphumelela ngale mini yanamhlanje. Kungelulanga because le mihla siphila kuyo sekubethwe ezipokothweni, i-cost of living is too high, but siyabulela kakhulu. Thank you, Max. All right. Alright, sibambisana sibini ke phaa kuSisichuma ethetha kamandi. Ngoku ke siyawela siya kuSisikhonya, naye sisidudla esithe uzokwenza i-closure ke. Ndicela simqhobele izandla sesiza ngaphambili. Zasisichuma Khanya. Khanya, man, sorry. Khanya, ndiyeza. Woza. Siyamthanda kakhulu sisi. Because Alright. A hug and a kiss. Kodwa kaloku. Hey, Koti. Alright, ke sibambisana zosibini phaa kuSisikhanya thina kamandi ke besenza ke i-closure, besisiteji sokugqibela. Ngoku sizaphuma siye West Bank, ya siye West Bank, sizoyitshova phaya, kuzawuba kumnandi ke. Before sacela ke sibe ne-interview, mhlawumbi some few friends nabanye abantu ke, asivalelanga mntu oba makangathethi, yabona ne apha kwikhamera. Remember, thina singuZukhali Media ne siyafumaneka phaa kuYouTube, that meaning that ezi video sizenzayo siye siziposte phaa, meaning that noba ungathiwa ulahleke i-DVD okanye kuqhekeziwe okanye utshekile, uyakwazi ukungena online uyibukele le mini yanamhlanje. And then ke ngoku izawudibana nalaa pre-shoot besiyenzile yakhe apha besiyoshuta kokwabo. So zama ukuthi ke isitayile sethu thina singuZukhali Media sisitayile se-TV ne. Xa usifuna, iinamba zethu ke ndizazikhwaza, ithi 074 815 4877. Mandiphinde, 074 815 4877, nguZukhali Media lowo. Yes, Sisimandi, nasifumana nee-details apha kuSisimandi. So we do a corporate event. work with government institution, even private, even individual like usisi Mandisa lona. Baninzi ke abantu sisebenze nabo ke, andinoba mention ngaba kusasa. Otherwise, thank you so much. Nama ndizibulele noma kandibulele. Afika for interview, abantu bokuqala for interview. Sisi Asive, I'm correct? Sisi Asive. Loo nto bonke basisidudla esithe gungqu. Sisi unjani? Siyaphila bhuti wami, enkosi unjani? Ndiyaphila nathi akho nto. Namhlanje besilapha ke kumsitho kaSisi Mandisa. Uzive njani nawe uyinxalenye yalo mcimbi omhle kangaka? Yho, bekumandi kakhulu bhuti wam, sonwabile, akho nto yeyi, hayi andithethi ngokutya, bekwasekunintsi. Sekumnandi kakhulu, konwatyiwe mani, bekumnandi. Kamphe amazwi nje amante noba mabini mathathu. Ndifuna ukuthi happy birthday kumakazi. Wow. Mne holiday ndandiqale uyahamba ndihamba kuye. So ngumakazi wethu, ngumama wethu nyani ke shem. So azakhule ngaphezu koku, yayibo. Enkosi. Alright ke, enkosi kakhulu mbukele ekhaya, sibulele pha kusisi enkosi. Sisiphinda naye niyambona. Hi sisi, unjani? Ndaphila khona, unjani? Phina khona, uzive njani uze into kaSisi Mandi? Ndisuthi, andikho hluthi ndisuthi. Ndithi bendizireyipishele but hey, ndasuthi, ndazikhulula. Ndihluthi bekumnandi. Andiyazi man, andiyazi of ndithini eWestbank ke ngoku. Ngxamele eWestbank ke ngoku. Ingxaki yakho utye kakhulu kwizidata ngoba ngoku siyakuva ku-main meal. Ndiswela nombilini. Ufuna uthini phaa kuSisi Mandi uphamazweni? Ndifuna ukuthi uSisi Mandi akhule, ngumeza wam uSisi Mandi eziphunzana. Siphinde sibe ngabakhaya eNgqamakhwe, but ke nake ndiqhele eziphunzana. Ndifuna ukuthi uSisi Mandi ahlale esweet enjeyana. Simana xesha qomba sibambene sometimes, but sibambane for 2 minutes phinde ijike loo nto le ibe mnandi kuhlekwe. Ndifuna ukuthi mahlale enjeyana, emnandi, e-friendly, e-lovely, ehlale enjeyana akhule. Alright ke sibambezana zibini phaya kusisi ethetha kamandi. Enkosi kakhulu mbukele ekhaya. Sihleli noSisichuma. Sisichuma, ufuna uthini kuSisi Mandi? Ndifuna ukuthi alonwabele usuku lwakhe, abe nemini emnandi. Yonke wethu loo nto leyo a-enjoy. Yes. Alright ke sibulela kakhulu ke phaa kuSisichuma mbukele ekhaya ethetha kamandi. Hayi asityanga, hayi andifuni mna ndihluthi kakhulu, ndishuthi, andihlutanga ndishuthi. Enkosi kakhulu. Hayi bekumnandi kwinto kaSisi Mandisa. Wow, bekumnandi. Kwa i-theme yabo ibinhle kakhulu. Kodwa ke sizawuthetha naye ke uSisi Mandisa kungeza ntsuku zatywala. Enkosi kakhulu mbukele ekhaya. Ndihleli ke noBhuti Lunga. Loo nto umde unenzela umbili. Ndandibona umde umntu omde kangaka. Kodwa kanjani ngale mini namhlanje? Kuhle bhuti Monakhodo, siyabulela kunjani? Ndiyaphila nathi akho nto. Khangixelele uzive njani nawe uze kulo msitho kaSisi Mandi? I have no regrets. All I can say uba andisoli. I drove all the way from eQonce to attend event yakhe. I am so grateful. Ndonwabele usuku lwakhe naye ndiyambona lonwabile kakhulu umhlobo umsuku lwakhe. Alright, ngicela upha amazwi amandi. Ukuthi aqhubeke ke being the person that she is, angatshintshi, ahlale lo mntu anguye, a-excele ke yonke into. Neminqweno yakhe ngakuThixo uYehova amphe kangonga uko efuna. Ndiyabulela. Alright ke sibambe sibini phaa kuBralungas enkosi. Nosisi Mandisa Zele oMiss Party ungenile kwi-5th floor. Sisi Mandi, how do you feel iminyaka yanamhlanje iye yayimpumelelo? Ndivuya kakhulu ngeli langa lanamhlanje, ngale mini yam ndigqibe i-50 years. Ndifuna uThixo andandisele ndikhule ndibe mdala. Another 50 years. Ndifumane another 50 years. Yeah. Ufuna ubacebisa abantu abapha emakhaya uba ukuze ufike ku-50 years funeka wenze ntoni? Bacebisa ukuba bangatyi yonke into. Ube ngcathu ne? Ube ngcathu ungatye nto zikhoyo. Abantu ngoku abakhoyo kuyatshaywa, kuyaselwa, funeka uziphathe kakuhle njengosisi Mandi. Usebenze kanzima, usebenzele ifemeli yakho nekhaya lakho. Yabulela. Ayeye sisi Mandi, ayeye. Ayeye. Uyazi ke apho ubukele khona amaxesha amaninzi ndla kuthi ke ndikuthanda into engena size enkosi kakhulu.